zamuka papa. Zamu mukaya. Volume mukaya jijuwe.
amashyi. Hallelujah. Tuvuge ngo amen. Amen. Tugiye gusenga. Amen. Tugiye gusenga Imana. Twakira abashitsi twababonye benshi. Dushimira Imana. Tuvuge ngo amen. Kubera ko uyu munsi ari kuwa kabiri kandi ntabana baba bari hano mu nzira. Tugiye kwiruka rimwe. Niturangiza kwa dushima Imana. Tuzamurire twumva umukunga jewe sinduva umukunga. Jiji yarazamuye asaso kanduke. Twama dushima Imana. Imana muhumugisha nukuri. Imana iguhumugisha. Zamuka papa. Niturangiza wiruke cyane. Tuzamure Imana shuwe. Abantu bakomeze bicare. Komeze bicare ndizo twara umwanya. Haleluya izo ndizi gitinze. Muzana gatuti mukazane ha. Tuzamure Imana shuwe rero twese. Tuzamure Imana shuwe. Twese abari mu rusengero twaje gutarama. Haleluya! Noneho ubu nyine yari atatwirukankishije. Kandi mama apote twari tugukumbuye. Nari ngukumbuye dimanche sinasengeye ngaha. None guze tubyine. Tubyine kabisa. Bamwezi pendo. Cyane, bamwe pendo kabisa zari kushita. Wiruke. Prince nawe turakwiyegereje. Zamuka papa.
gusa nituja mu mukunga usubira uzamure hejuru. Semeni amen. Turi kuba muri kino kibanza, Mana ishimwe cyane, duteranye ku bw'izina rya Yesu gusa, nta bindi bizatuzanye hano, ni izina rya Yesu. Mana ishimwe cyane, dushimira n'abarongozi ba hano, turaziranye. Imana ibaho umugisha cyane. Mama Apotre ubu nubwira kabiri duhuriye hano, Imana iguhe umugisha cyane. Aponso niwe nawe tumaze guhura nkakanga aranzi tiyopfa kunjaho guke. Je nabwo nzomenyana n'abantu nyine, abantu sema amen. Kuri ubwo turishimye cyane kubabona, Imana ibaho umugisha. Zoza hano umunsi wiyinga nawe ari hano nyine, niho bizogira nk'izindi mbaraga, siko bimeze. Abashinzwe kabiri, Imana ibaho umugisha cyane kutwiyumvira namwe mukadutumira. Abantu bose mwageze hano, reka dukomere Imana amashyi cyane ko gushima Imana. Imana ibaho umugisha cyane. Hari abantu bo muri Kanani twaje turi benshi, kandi nabonye ko amavuta yanje mwamuyubaha mwayubashe ko ndagira ngo uzobe pasiteri wa gatatu, kubera ko uwa gatatu arashaje, ko ndagira ngo mwambare harashaje ari ibyo atagishobora n'uguhagarikira ngo amavi yamuriye, ko ndagira ngo mugombore kandi nta kibazo. None Abanyakanani mwese n'abandi baje gutarama, nimuze dusirimba agakunga kagufite rezoro, muze ndabarishe uko Abanyakanani ndinde mvuga amazina nimuze, kandi Imana ibaho umugisha. Iminota bampaye turayikoresha neza. Fabrice nawe turakwegeje papa, Imana iguhe umugisha cyane. Nabwiye abantu nti twobana iminsi myinshi ntazi, sinokurambirwa, ngiye gukubita kanje numara uzufata gatuti, jewe no muri fe turacyari kumwe n'abacu hano, tuzoguma dukore tweze Imana icubahiro bukeya. Sema amen. Yeme turi hano tugiye gukubita agakunga ko guhuza andi mawazo, kugira ngo mwumve ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rizari kunda ngo rigwe mu butaka bwiza cyane, rigwe mu mutima umeze nka neza. Nimuze namwe dufatikanye, abashumbaga nimuze turanga agakunga keza joli, muturimbisha gakorasiga kagufi, dusimbe kujya ko muri Kanani, siko bimeze. Timugira ubu hano ni kanisa cyo kimwe n'ijyacu, yes. Twese njia ni moja kwenda mbinguni. Ishimwe niryo mwambaro wawe uhoraho, ishimwe niryo butsuro bwawe, ishimwe ryanje siryo ryuzuza ishimwe ryawe, n'ubwiza remwe byose bitogushima. Ishimwe niryo mwambaro wawe uhoraho, ishimwe niryo buturo, ishimwe niryo mwambaro wawe uhoraho, ishimwe niryo buturo bwawe, ishimwe niryo mwambaro wawe uhoraho, ishimwe niryo buturo bwawe, ishimwe niryo mwambaro wawe uhoraho, ishimwe niryo buturo bwawe, ishimwe ryanje siryo ryuzuza ishimwe ryawe, n'ubwiza remwe byose bitogushima. Ishimwe niryo mwambaro wawe uhoraho, ishimwe niryo buturo bwawe, ishimwe niryo mwambaro wawe uhoraho, ishimwe niryo buturo bwawe, Mwami we, ishimwe niryo mwambaro wawe uhoraho, ishimwe niryo buturo, Mwami we, ishimwe niryo mwambaro wawe uhoraho, ishimwe niryo buturo bwawe, ishimwe ryanje siryo ryuzuza ishimwe ryawe, n'ubwiza remwe byose bitogushima. Ishimwe niryo mwambaro wawe uhoraho, ishimwe niryo buturo bwawe,
Mwami we shimwe n'iryo mwambaro wawe uhoraho shimwe n'iryo buturo bwawe Mwami we shimwe n'iryo mwambaro wawe uhoraho shimwe n'iryo shimwe n'iryo mwambaro wawe uhoraho shimwe n'iryo buturo bwawe Mutei w'imitima we uhoraho n'iryo buturo bwawe n'iryo mwambaro wawe uhoraho iraduhetse ku mugongo wayo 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 n'iryo mwambaro wawe uhoraho shimwe n'iryo buturo bwawe iraduhetse ku mugongo wayo iraduhetse ku mugongo wayo kukasesha ariko nono niyo nkuru gumurebe Zaburi 73 numuharebe
umugisha cyane ni muri kiasi Zaburi 73 no kuri 28 Emabo nawe reba bizakoze kane 13 Hallelujah. Tubafashwe kwe hari Imana yadukuye ibi si imicezo si imirage y'abasogokuru pi sema amen Bwana sifiwe yeme Imana ibahumugisha kuba mwatekereje kuza gusenga gusa Imana ibahumugisha soma ariko njeweho kwegera Imana niko kwiza kuri nje ariko njeweho kwegera Imana niko kwiza kuri nje umwami w'Iteka niwe ngize ubuhungiro kugira ngo namamaze imirimo wakoze yose amen Mungu akubariki amen soma nawe Ibyakozwe n'intumwa aho ibice 4 umurongo wa 13 Bibiliya iravuze ngo babonye ubushizi bw'amanga bwa Petero na Yohana bagize gute babonye ubushizi bw'amanga bwa Petero na Yohana aho kandi bamenye ko ari abaswa batigishijwe baratangara aho maze bibuka ko babanaga na Yesu amen akosha uzi gusoma wewe na niyo nkuru bazoba ikanisa muzomusoma gusa okay ninde ufite kirundi twumve ko gafraze k'ibyakozwe n'intumwa kandi 13 na n'igifaransa zantumva n'icyongereza ariko kandi twoba tugiye kure aravuga ngo babonye ugushira amanga kwa Petero na Yohana kandi babona ko batigishijwe atari abanyabwenge bataratangara maze bamenya ko babana na Yesu amen subira mu koko munsi havuga ngo babonye ugushira amanga kwa Petero na Yohana ndiyo kandi babona ko batigishijwe atari abanyabwenge baratangara maze bamenya ko babana na Yesu tuvuge ngo amen amen dukomere ijambo ry'Imana amashitani ijambo ko nijyo ngijyo jewe gusangiye kongera utundi tuntu kugira nyine ngo ndi complete byuzure sema amen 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 Bwana sifiwe sana tugiye kuvuga ijambo ry'Imana topic ni ukuvuga ngo turavuga ngo kugendana n'ubutatu butagatifu ko murumva ubutatu butagatifu urabona ugendanye n'Imana ubugendanye na Mwuka Wera ubugendanye na Yesu ibyo bintu ko ari bitatu sema amen ngobonye ubushizi bw'amanga bwa Petero na Yohana bari bamaze gukiza ikimuga cyara batisaba abantu uko nda insiti nimwe tuzi bizeho ari abaswa batigishijwe ni gute bigenze ngo baza kwibuka ko bagendanye na Yesu ngiye kuvuga ibintu biranga umuntu wagendanye na Yesu cyangwa se n'Imana cyangwa se na Mwuka Wera icyambere Bwana sifiwe asagira ubwenge sema amen ikirundi cyavuze gute ako kubwenge data wanje ako kubwenge avuga ngo babonye gushira amanga kwa Petero na Yohana kandi babona ko batigishijwe atari ubwenge baratangara maze bamenya ko babona ko babana na Yesu ikintu cyambere tuvuze ngo asagira gute asagira ubwenge ikintu cyambere umuntu wagendanye na Yesu bituma Imana yo mwijuru imuhigi kundiro kumwami Nebukadineza bituma Imana yo mwijuru imwizera imuhigi kundiro kumwami Nebukadineza haleluya asagira ubwenge ugenda urebe ubwenge wari ufite utaragendana na Yesu nimba ari bugifite waragendanye nawe siwe ikintu cyambere asaguha ubwenge ba Daniel ntakindi bari barusha abandi nukugendana na Yesu gusa nukugendana n'Imana nico cyatumye barusha abandi iki ubwenge kandi ngo bari beza ngo incuro zingahe 10 kubabo bari bazanye abafumu batazi Yesu batazi Mwuka Wera ngo nibo barotora izozi bama bafata ubusa
ariko Daniel kubera ko yaragendanye n'Imana agira gute barazirotora. Ikintu cya mbere usugira ubwenge, ikintu cya kabiri usugira urukundo. Sema amen. Amen. Niba uvuga ngo usenga cyangwa se ngo uzimana uzimuka we utagira urukundo, oya turagendana n'Imana. Semene amen. Amen. Intumwa 12 ngo nta muntu warugira ikintu ciwe. Oya ishati ya Fabrice nuko amaza nkayimanura, ikirato nuko nguko. Umuntu wagendanye n'Imana azagira gute? Azagira ubwenge, azagira urukundo. Je umangara bwana refera. None se bose bari bangana, bari baresha. Yariko nukuba ngo Yohana yakazare bihuzu ya Mariko yabona meziri meze neza akamba yambara. Ariko twebwe muri iki gihe nukwambara ngiriya ngo bari kugose ya fulani ngo nije wayimutishije. Ari umutumwe ngo ugeze gutizwa bihuza arama ngo yewe uvangiye koti kuzuba ngo ritamera nabi. Gwari kure kuzuba ngo ikoti riramera nabi gute ihuzu. Sema amen. Umuntu wagendanye n'Imana azagira urukundo. Izi ntumwa ngo nta mukene wari ubabamo. Oya ngo bakazabere bakava ngo uyu muntu akenye kino kintu. Wowe ufite ifaranga zana ifaranga wacaje kugura ikirato cyangwa ipataro tiyagira akantu kakajagari. Semene amen. Amen. Umuntu wagendanye n'Imana azagira gute? Azagira urukundo. Nimba tuvuga ko tugendana n'Imana tugira urukundo, mu miryango tugira urukundo, mu ikanisa tugira urukundo. Uzi ko mu ikanisa abantu bazabangana, umwe yafata mikoro ngo je ngo tazagira gute ngo tazagira gute, ako nakajagari ka Satani. Ariko neza umuntu uri mu murongo w'Imana azagira gute? Azagira urukundo. Ikintu cya gatatu azagira amahoro. Sema amen. Bwana sifiwe. Imana ngo iritegereza ibona ko ngo isi yononekaye mu Kirundi, ngo ibona Noa. Sema amen. Ireba ngo uyu mutipe, sema amen, wamukozeho Noa. Ireba ngo uyu mutipe arimo ikintu, amubwira nti sasa wewe ubaka inguge, aribwo bwato ngira sibwo bwato, Ego. ubaka inguge umara wewe wiyijire ugira amahoro. Abandi ngo bari ko baza bakomanga twugururire, nuko abantu sije wakinze. Noa ngo yari afite amahoro. Sema amen. None ngo abantu ngo akurira igiti amazi akamusangayo. Noa gusa niko ubwato bwabugenda bugira gute? Buzamuka. Uko amazi imvura iguma kugwa, Noa iwe karazamuka mu mahoro ya Kristo. Sema amen. Kubera ko yari yagendanye n'Imana. Bibiri zivuga ngo ara twasomye muri Zaburi havuze ngo ariko nshyeho kwegera Imana niko kugire gute? Niko kwiza kurije. Uzo wegera Imana kube kwiza kuri wewe. Yosuwa yavuze gute? Arawa ngo jeweho n'inzu yanjye tuzagira gute? Waduhaye amazi tugize gute? Karirimbe n'Imana ndangize papa. Je n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka Imana. Ariko ndayizamuye. Tuzafata turirimbe urugendo rurerure, tuzurira imisozi iteganye n'igicaniro, tuje gutamba ibitambo byishimwe, urwibutso yuko yadutahuye. Tuzafata urugendo rure, turirimbe mwese, tuzurira imisozi iteganye n'igicaniro, tuje gutamba ibitambo, urwibutso yuko yadutahuye. Sema amen. Amen. Turasoje ngo ubusizi bw'amanga bwa Petero na Yohana, kandi ngo ari abaswa batigishijwe, ngo ariko ngo baza kumenya ko bagendanye nande na Yesu. Tugiye kuja mu kwezi kwa gatandatu, wamuhinduka bamenye ko wagendanye na Yesu, kandi abantu bagire gute? Batangare
abari bakuzi muri biriya bindi batangare babonye ibikorwa uhaye ukora. Dukomere ijambo ry'Imana amashyi menshi. Imana ibahe umugisha. Amen. komera amashyi menshi cyane.